bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah, mơnit anai mơi tơm biă mơnit mông kiăng mơđung hăng tơlơi yet lĕ, ruă ruê brơi kơ ană ƀôn sang Dêga plơi pla ta ră anai lĕ tơlơi dŏ čang rơmang. Laih dơ̆ng tơlơi dŏ črŏk jơlan hăng tơlơi đing tơdruă ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn met wa ah, mơi hmâo tơlơi hrơi mông ôh, jing hrơi tơm brơi, mơi hmâo tơlơi kŭn tăk biă ƀu hmâo mơđung đĭ ôh, lĕ wơ̆t mơguah anai mơsĕ mơ̆n. Jing anŭn tlam anai dơ̆ng mơi mơdah đĭ hăng tơlơi ruă ruê biă, hăng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Dêga ta lĕ. Lu mơnuih ta ƀuh, ta dŏ črŏk jơlan tơdah ta kiaŏ tui hăng tơlơi mơta ta, ta ƀu pơmĭn ôh kơ bruă găl hiư̆m pă. Anŭn mơnuih ta anai lĕ, arăng lu rơkiaŏ ta kơ ta ƀuh đôč. Anŭn ôh găl ta ƀu pơmĭn ôh jing. Hiư̆m pă lĕ kơ mơi kiăng ruă ruê anŭn ayŏng ƀôn sang. Ană mơnuih ƀôn sang Dêga ta ñu ƀuh ñu huĭ. Ñu ƀuh mơnuih lu anai. Ñu ƀuh arăng mơdrŏng anai, ñu ƀuh arăng kơtang anai, ñu huĭ. Yua kơ lĕ, ñu ƀu lăng ôh tơlơi găl. Wơ̆t ayŏng adơi met wa plơi pla, ayŏng adơi plơi pla ta dŏ pơ Mi, kơ kaĭ mơ̆n, wơ̆t dŏ pơ Thái, wơ̆t pơ Việt Nam mơsĕ mơ̆n. Anŭn tơlơi mơi ruă ruê anŭn lĕ mơi ƀuh wơ̆t tơlơi pơhiăp mơsĕ mơ̆n. Pơđung đĭ, ruă ruê đĭ tơlơi Yuan ngă sat. Huĭ ƀuh Yuan lu lĕ ta nao pơ Mi Yuan ngă kơ ta mơ̆n, glaĭ Việt Nam Yuan ngă kơ ta mơ̆n kơ nao pă dŏ anŭn Yuan thâo sô ta. Anŭn ñu pơdŏp hĭ abih yơh, tơlơi pơhing anŭn, ƀu khĭn pơdah đĭ ôh. Yua anŭn ayŏng adơi plơi pla. Anŭn ta pơmĭn lăng hiư̆m ƀai, tơlơi pơmĭn ta ƀuh. Mơnuih ta ƀuh, huĭ yua kơ ƀuh. Tơdah ta pơmĭn pơñen klă, thâo klăm. Ta ƀu hmâo huĭ ôh, khă dah mơnuih lu, khă mơnuih ñu mơdrŏng, ñu kơtang ta mơ̆n. Samơ̆ ta yua hăng tơlơi gêh gao ta huĭ kơ ñu mơ̆n, ta ƀu huĭ ôh. Ƀing Yuan anai ñu ƀuh ta huĭ kơ ñu hŏk mă ñu kơtưn met wa. Ih ƀuh ñu mă taih čăm ƀing ta, rĭm čô ayŏng adơi plơi pla ta, hlơi găn, tŭ sơkrư̆ thâo yơh. Hiư̆m pă? Laih dơ̆ng ñu taih ta ñu lĕ ŏng năm lĕ hŏ, mơi taih ŏng ñu lĕ. Ŏng taih ŏng pô. Ih ƀuh. Yua kơ ñu pơhiăp anŭn. Ñu ƀu khĭn ta lĕ ƀu brơi ta lĕ kơ ta ơ mơ̆n. Tơdah ta nao mơ̆ng đŭt tam hiư̆m pă. Ñu khĭn ƀu ngă kơ ta khĭn. Yua anŭn Yuan hăng ană čri pê ta anai lĕ. Ñu lợi dụng cơ hội ta đaŏ. Đaŏ ƀu dưi ngă kơ đĭ čar ôh. Đaŏ ƀu dưi kah mơnuih ôh ñu lĕ. Tơdah ta hmư̆ ñu lĕ anŭn djơ̆ yơh ta lĕ, ta lăng hơgah. Samơ̆ ih sem tlam pơhiăp Ơi Adai ƀu djơ̆ anŭn ôh. Pơhiăp Ơi Adai ñu lĕ ih anăm ngă ôh hăng găp phung roh. Ƀing ƀai. Anăm ngă gơyut lŏn ala anai ñu lĕ ƀu yơh. Hlơi lŏn ala? Lŏn ala ƀing ƀu thâo krăn Ơi Adai. Ƀing ƀrưh mưč. Ƀing anŭn, ta anăm ngă gơyut găp ñu. Yua anŭn tơlơi ruă ruê kơ brơi, đung brơi mơ̆ng anai pơ anăp, ană ƀôn sang Dêga ta, tui mă čăm ñu mă ruai ruai mơ̆ kâo hmư̆ tơlơi ñu pơhiăp ayŏng adơi ƀôn sang. Hmâo ayŏng adơi ta mơ̆ tơña rai kâo pơ Thái anai, pơ Mi dih. Hiư̆m pă ñu pơhiăp lĕ. Anŭn kâo lĕ tơdah ñu pơhiăp mơsĕ anŭn, hăng tơlơi prăp met, ur krao mơ̆ng anai pơ anăp anai hiư̆m pă. Hmâo tơlơi lu mơ̆ ră tui. Anŭn tơlơi ur krao pơ anăp ñu tơña tơ anŭn lĕ jing ruă ruê mơ̆ng anai pơ anăp. Tơdah hmâo ur krao mơsĕ anŭn lu mơnuih nao. Yua kơ kâo kiăng lĕ lu mơnuih nao, yua lĕ mơ̆ng anŭn arăng pơtrŭn ƀing tơpul mă bruă ƀôn hơkŭm. Rơmut tơma arăng pĭt. Laih dơ̆ng tui sem lăng hơget ană ƀôn sang ñu kiăng. Yuan Dêga ta, Yuan ƀu mơ̆ ñu djru ană ƀôn sang Dêga ta. Ih lăng yơh. Mơnuih Yuan, ƀôn Yuan hăng ƀôn Jrai, ƀôn Đê, ƀôn Hnan. Mơsĕ hmâo pharian anŭn yơh. Ƀôn lan Yuan anai hiư̆m pă, jơlan hiam ñu ngă. Teh dâo, sang tông, tơ̆ng, sang glông. Pơ ană ƀôn sang ta, sang Đê kăn hmâo, sang tơi lu tơi mơ̆. Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp tui hrơi tơm brơi kơ mơđung lơ̆m mơ̆ tơlơi pơhiăp ruă ruê kơ hơdră ƀing tơpul mă bruă. Nhà báo không biên giới anŭn Liên Hợp Quốc pơtrŭn mơ̆ng anai pơ anăp laih dơ̆ng hăng tơlơi nao Việt Nam, lŏn čar Việt Nam. Samơ̆ Việt Nam anai ñu găn tơlơi ñu găn hĭ ƀu brơi nao ôh. Anŭn tơlơi anŭn ñu ƀu brơi nao anŭn, hiư̆m pă ta ƀuh. Yua hơget ñu ƀu brơi ôh arăng nao. Yua anŭn yơh plơi pla ƀôn sang. Nao lĕ ñu huĭ pơdah abih bang bruă kơ ñu ngă sat pơrai kơ ană ƀôn sang. Anŭn arăng dưm hơdră kơ tơlơi lông lăng tơ ñu. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp hlâo adih hmâo tơlơi rŭng ur ƀing Yuan Đảng Cộng Hòa. Laih dơ̆ng trŭn ur pơ anih lŏn čar Việt Nam mă miền Bắc truh miền Trung. Biă mă ih ƀuh lĕ ñu hrơi tơm dih yơh. Tơ kơ pơdah mơ̆ng đài RFA, kơ tơlơi anŭn lĕ ƀing bộ trưởng kiăng trŭn. Ñu găn hĭ. Huă anŭn mông anŭn tơm dih hlâo, blan 10, ƀôdah blan 9, blan 10, blan 11. Dua blan tơm kơñăm kiăng nao, mă blan 9 jrŏng sai. Samơ̆ dua blan 11, blan 10, blan 11. Tơl kiăng trŭn. Samơ̆ ñu găn hĭ kơ ƀu brơi nao. Anŭn hăng anai dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp arăng hmâo hơdră pơkŏn dơ̆ng, arăng brơi mơnuih amăng ƀôn sang ur. Mông anŭn yơh, arăng trŭn sem mŭt mă bĭt. Anŭn hăng anai ƀing tơpul mă bruă hăng tơlơi kơ găl lu laih ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Tơ hrăm tơlơi phiăn ñu lu mơ̆n. Laih mŭt amăng trang mạng ƀing anai dih lu mơ̆n. Kơ̆t dram gơnam, arăng phŏng đĭ rup, laih pô hră, lŏm ta, arăng pơdah đĭ, arăng ƀuh abih, ƀing ƀôn sang. Anŭn yơh ƀing pơ rơngiao dih hăng anai lĕ ñu dŏ gum gôp hăng tơlơi kông ngăn dram gơnam. Ƀing Yuan ñu, kâo ƀu djơ̆ kâo ruai ruai ƀing ană ƀôn sang ta ôh. Hơdră anŭn hơdră ƀing Yuan, mơ̆ng anai pơ anăp. Samơ̆ lu ayŏng adơi plơi pla tơña ră kâo hiư̆m pă lĕ, ƀôdah ur kơdih, kơdih anŭn, ană Jrai ta nao mơ̆. Anŭn ñu tơña kâo. Anŭn kơ tơlơi mơ̆ng ta anai yơh ƀôn sang ah. Tơlơi ur anŭn lĕ ƀu djơ̆ ur kơ ruah pô dih ƀôdah ruah pô anai ôh. Ur anŭn lĕ jing kiăng plih Đảng Cộng sản Việt Nam đăm dăng tơ ñu pô. Anŭn ta lĕ ƀu hmâo kiăng plih đảng plih khua tơ ñu ôh. Yua ta lĕ ta hmâo khua ta hmâo đảng ôh yơh ƀôn sang. Ta ƀôn sang Dega ta pô. Ră anai. Tơdah ñu ur, bruă anŭn bruă ñu. Brơi ih thâo răng. Tơdah lu ayŏng adơi ƀôn sang ta hlâo đơi khi lĕ Yuan Hà Nội mơ̆ng arăng trŭn nao ĭk nao tăm mông anŭn yơh. Pơhiăp Yuan yơh sang. Samơ̆ tơlơi anai lĕ ai ñu ƀu khi ngă ôh, yua dah hmâo ƀing tơpul trŭn. Mŭt tơma. Ƀing tổ chức nhân quyền thế giới. Trŭn sem lăng tăm yơh. Hơnai ră. Arăng hmâo tơm pluh čô. Anŭn yơh hrơi tơm brơi lĕ dih mơ̆ng mơtă mơ̆, mơ̆ng anai pơ anăp. Hmâo ƀing tơpul mă bruă ƀuôn hgŭm arăng kiăng trŭn rĭm ƀôn sang Dega ta pô. Laih dơ̆ng ñu trŭn gơ̆t ñu trŭn djơ̆ mơ̆ ñu lăng ƀing rŏk ta brơi mơ̆. Ñu trŭn anŭn lĕ, ñu đa bưp ƀing tơpul đaŏ hơjăn, đaŏ kual hơjăn. Yuan pia đaŏ tư gia anŭn. Laih ñu đa bưp ƀing dŏ sang krư̆ ñu glĕ laih. Kơ tơlơi sĭm tơña. Yua kơ lĕ, rĭm anăn rup kơ mơi hmâo. Mơi brơi laih ƀing arăng tơpul hăng sem lăng, lĕ anăn số điện thoại. Anŭn yơh ƀôn sang ah. Laih dơ̆ng hăng tơlơi pơhiăp abih bang tơ ih ayŏng adơi ƀôn sang Dega. Brơi tơ ih anăm kơdŭn, anăm huĭ ôh. Yua dah bruă hăng tơlơi kơ găl. Rơnŭk thŭn 2001, ñu pha ra hăng rơnŭk thŭn 2024 anai. Anŭn rơnŭk anai lĕ, anai ñu ta ƀuh. Arăng giám sát hai ƀôn rai, ta ƀôn rai yơh. Ñu ƀuh dah kah mơ̆ng Tây Bắc. Arăng trŭn mơsĕ mơ̆n. Hiư̆m pă, mơ̆ng lĕ ñu thâo si ngă sat ngă tang ta mơ̆ng, ñu nao hiăp anŭn lĕ, ƀing gơ̆ ruai anŭn ƀuh, kơnuk kơna Yuan iâu. Kiăng nao mă gơ̆ hiư̆m pă, arăng mă pia đuaĭ hlâo. Jing mơnuih arăng yap, mơnuih pơdơ̆ng hăng tơlơi kơ găl. Mơnuih anŭn lĕ ƀing đấu tranh ƀu mơnăng ôh dŏ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam arăng pia đuaĭ. Yua dah pơ Yuan, ñu hil kơnuk kơna Hà Nội, ñu hil hiư̆m pă. Arăng lĕ kơ lĕ ană mơnuih anai lĕ mơnuih pơkơdơ̆ng, mă bruă hăng tơlơi kơ găl, ƀing ih ƀu kiăng, ai mơi yua tơ ñu. Ih ƀuh. Lĕ anŭn tơlơi phiăn, arăng tơ mơ̆ triă kơ anai mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn mơ̆ mơtă ană plei ƀôn sang Dega, ƀing ih anăm huĭ ôh. Ră anai abih bang bruă kơ̆t ih thâo. Kơ̆t ih ƀuh. Ih pơhiăp yơh, hăng tơlơi pơtlaih ih pô. Ră anai ƀu djơ̆ Mi Prăng ôh pơtlaih tơ ih. Tơlơi pơhiăp ih pô, pơtlaih ih pô mơ̆n. Tơ kâo pô, kâo đuaĭ ră Thái. Tơ kâo dŏ plơi pla dih, ñu mơ̆n hơdip mơ̆n, ƀu mơ̆n hơdip ôh. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn ñu mă yơh. Ñu krư̆ anŭn mơ̆n. Ñu anŭn ƀôn sang. Anŭn tŏ mơ̆ hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp, brơi abih bang ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang, ƀing ih hmâo mrô jŭ laih Yuan pia sổ đen. Ƀing dŏ mơ̆ng Campuchia anai, glĕ pơ Việt Nam, laih ñu theo dõi mơ̆n, hai ƀôn rai ƀôn mơ̆n. Laih ƀing dŏ mơ̆ng Thái, ñu glĕ Việt Nam, ñu giám sát hai ƀôn rai ƀôn mơ̆n. Pơ kơ ƀing mơnuih glĕ mơ̆ng sang krư̆ laih. Ñu mơsĕ yap hai ƀôn rai ƀôn mơ̆n kiă kriê. Lĕ ƀing mơnuih hơi hương mơ̆ng čar Kur. Khă dah ta lĕ ta hmâo tơlơi soh tơ mơ̆n ñu lĕ. Samơ̆ abih bang bruă kơ ñu yap ih mơnuih sổ đen sổ đuč. Anŭn ñu či ngă tơ ih ră anai ƀôn sang ah. Ñu ngă tơlơi hơkăm, ñu mĭn. Tơdah ƀing ih ƀu thâo răng ôh. Hơdră anai yơh. Pơrŭng pơlĭt ih. Yua kơ lĕ, hơdră anai lĕ ñu huĭ pơmă yơh kơ tơlơi phiăn quốc tế. Mơ̆ng anai pơ anăp tui Yuan anai ñu ƀu dưi mŭt ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ôh. Yua dah kơ Yuan anai soh tơlơi phiăn. Tui ƀa sô anai lĕ ñu ruă rơwe, ñu kiăng nao pơ anih lŏn čar Việt Nam, samơ̆ Việt Nam ƀu brơi ôh. Samơ̆ tơlơi lĕ mơ̆ng tơlơi tŭm ih pơhiăp mơi tui mơi hmư̆, samơ̆ hiư̆m pă mơi thâo tin ih lĕ. Yua tơ ih hiăp pha ngă pha. Pô anŭn lĕ thông tin tự do thế giới kơ tơlơi ruă ruê. Nhà báo tự do anŭn. Đặc biệt kơ Liên Quốc điều hành kơ ñu ngă bruă đuaĭ hyu anŭn. Anŭn tơlơi anai ta čang rơmang met wa ah ƀôn sang, brơi ih anăm wơr bĭt ôh tơlơi čang rơmang, ih anăm wơr bĭt ôh kơt arăng bưp arăng tơña ih. Thâo ƀiă hiăp ƀiă, thâo lu hiăp lu, anăm huĭ, anăm rŭng răng ôh. Bơni ƀôn sang ƀing čang rơmang, brơi rơkâo ih kah pha video anai lu, mơnuih thâo hăng tơlơi tar ƀar lŏn ala, bơni ƀôn sang.